Hello, hello, muntina um ka nam mite ho jouse, amasan ka janau salam kahin bol kit un ahi. Phat pha Pathen in eipeh uva, avela kimuto thei a i um jeh uvin jong Pathen loupina kapen ahi. Tuni aban lesson ibol diu hi ahile, C chromatic scale. Chromatic scale hi itobang ham, ipi ti kimanchah ham, a-o iti um ham ti hi ina sei diu ahin. Chromatic scale ti teng le, eiho hetthei pen dinga chu, gin 12, o chang gin 12 jong ti thei ahi. C diatonic scale chu chang sagi ahin, amasa ina sei u, akikah a gap aum dan ho. Ipi ti sei tauvam tile whole, whole, half, ban le whole, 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 half tia ina sei u ahi na. Hichu C toh D kikah a gap aumin, D toh E kikah a gap aumin, ina ti pen u chu tua hi C chromatic scale chu ina sei diu ahitan. Hiche seina diuva hin, C chromatic scale hi ipi ti hung kondoh a iti sei ding ham ti hetchen theina diuvin, lekha chang themkhat le kijih ho na simkhom u teve na. Diatonic scale, C diatonic scale chu C D E F G A B ahi iti u ahin, hichea kijih hi veleu hen. Hiche C chromatic scale hi alim imu u ahitan, hitua hi veleu hen, C D E F G A B C, mi kikah a note achang ahem amol ti ding ana. Sharp hi ahem jong akiti in, flat hi amol jong akiti in na. Ahile hiche chu lim hi ipi ti seina ham ti chu aban ina vet diu ahin, hiche thuchang ihetchen theina diuvin khatvei na ve kit u hite. Tuin ajou a isei u chu ana veleu hen. Hiche sharp and flat kiti in, hiche hi sharp melchihna ahin ati in na. Sharp akiti teng le olang sang jep ahin, chule flat, hiche flat melchihna ahin, flat hi olang ma nem jep kit ahi ati in ahi na. Hiche chu ipi ham tile, anoiya sim jom kit u tevin, vetsahnan ati in, C le D kikah a hi sharp le flat um ahin, ati in, hichea khun aban a khun vele hen na. C, C sharp, D. Hitia hi kalbi khat olang sang jep ahin, abana D, D flat, C. Hitia hi olang ma hung nem jep kit ahi, ati chu. Amin kibang lou ahin, ogin kibang ahi, ti chu. Achu a sound, a ogin pa hi kibang, amin vang chu kibang lou. Heu hetthei dingin. Achule, sharp toh flat aman ding dan hi instrument lang staff note nahin sim thei teng, nahin het be cheh ding ahi nalai e tina ahi na. Ajeh chu 1 sharp ipi ki ham, 2 sharp ipi ham ti chu, sharp kiman dan ho hi, staff note in jil phat teng le, adeh deh a scale, alet dang dang ho, ipi ham theory asan dungjuiya chu na. G a hi sharp ijat jaovam, A a sharp ijat jaovam, ti ahi na, D a sharp ijat jaovam, ti ho. Aban le F le flat, flat ijat ipi ti kiman ham, E flat sunga flat ijat jaovam na. Chutabang ho aban ban a hung che ding ahi a chu. Instrument iha tum lang tin le kiha man dehset ahi a chu, nahin het be cheh ding ahi ati ahin. C chromatic scale chu nung vet kit u hitin, B na chu chromatic scale gin 12 ho kiseina ahin, kalbi neo half a sang jep, nem jep ahin ati chu, alang lang ahi na. Vetsahnan ati na noiya khun vele hen. C, C sharp, D, D sharp, E, F, F sharp, G, G sharp, A, A sharp, B, C. Na, hiche khu C ho kingahna ahin, tua vetsahnan ati na khun C, C sharp anoiya khun vele chun. C noiya khu do aumin, D aneo khu do ahin na. Aban le C sharp, D tia melchih ding. D khu hi re hita, D sharp, re, E, mi, F, fa, F sharp, fi, G, so, G sharp, si, A, la, A sharp, li, na, B, thi. Chule, bana C chu lekha changa sei le C octave hin na hin ua solfa chu khu vele chu do asang na. Hicha khu sei kit na le C, B, B flat, A, A flat, G, G flat, F, E, E flat, D, D flat, C. Ta hung nung kum kit hi chu. Hiya chu, ahung nung kum phat teng le, C do asang hi a, abana B khu ti. Olai hung hi ding, B flat khu ta, ahilouva le tha, ti le kisei na. A ahile la, Aban le F flat jong khu la mama a, a-o so hi. Na la mama kiti uvin aban le G so, G flat ba, F fa, E mi, E flat ma, chule D re, D flat ra na, chule achaina chu middle C, olai pa chu do, hijeng chu. Hia chu, hitia hi do, olai a pat do asang chan kah hi, ati chu. Sharp ma melchih ding, do asang a patna, do alai kikah ho hi, flat na melchih kit ding ahi, ati chu na. Asim ding dan le avet nop jep na din, anoiya hin ana ve kit u hite, tina ahi. Ahile ban a hin, sharp key, aban le standard key, chule flat key aumin. Standard key pa chu le C, D, E, F, G, A, B ahitan. Sharp key pa chu C sharp, D sharp, F sharp, G sharp, A sharp na. Aban le flat key a chu D flat, E flat, G flat, A flat, B flat na. Hiche chu na melchih kit u hitin, aban le anoi lang pa toh ve kit u hitin, tuhin che ve leu hen. Hichea chu ipi hung hitam tile la kikah hi. Aban le langa thucheng khu sim u hitin, sharp and flat, C sharp, D flat, D sharp, E flat, F sharp, G flat, G sharp, A flat, A sharp, B flat na. E and B sharp anei pon, chubanga chu F and C tenin jong flat anei poi ti ahi na. Ajeh chu ina sei bang uva hilai hin ve le hin na. Keyboard na um sharp and flat hi chu. Hichea hoi flat um ho ti na, hiche chu ihet doh theina diuvin. Anoiya, hiche hi thah vet u hitin, keyboard na kon hilchenna atin. Achunga keyboard lim kisem hi ve leu hen, amehna akang ho hi diatonic ho chu ahiuvin atin na. Avom ho hi sharp le flat ho ahi kit uve ti chu na. Chule two black, three black toh akang ho hi akigop khom le C chromatic scale ho chu ahi tauvin ahi ti chu na. Hia khu ve le hen C, D, E, F, G, A, B chu le chang sagi keyboard na dinga akang don ho ahin. Chule C le D kikah khu ve le chun ipi um am tile C sharp, D flat. Achung langa sharp and flat kati a kakoi man ho khu na ve leu chun na. Aban le D toh E kikah khu D sharp, E flat um kit. O, ta khu um kit ding. Aban le E a dinga sharp chu F hita na. F a dinga hung suh koma le flat chu E ma hi kit chu, hia khu amani hi akang kimat ve ta. Hia chu C toh D, D toh E kikah a hi black khat khat ni um intin, F a pat na in vet na le F toh G kikah a khu achung lang pho ve kit leu hen F sharp, G flat um na. G toh A kikah a black ni na pa khu G sharp, A flat. A toh B kikah a khu achung ve kit le chu A sharp, B flat. Hichu um kit na hi. Abana chu B toh C ajo a banga chu sharp le flat anei poi ti pen kisei chu na. B a dinga sharp chu C hita. C a dinga flat chu B hi kit hi. O, chu chu eiho het thei pen dinga. C diatonic scale masa a C, D, E, F, G, A, B chu na chin pha jou va hile, tua bana chromatic scale keyboard na dinga avom ho. Na, C toh D kikah a black ni aumin, black thum aume ti hi melchih nang, first black C sharp, D flat. Na, hichu ipi ham agin kibang. Amin hi kibang lou ahi. C a dinga C sharp, D a dinga D flat. Hitia chu imelchih diu ahin, avom ni, avom thum um ahi na. Hichea chu avom ho chunga khu a note min ho khu ichin pha tha diu. Hiche ichin pha leu hen, keyboard ijil lam teng jongle anom anom chu um ahi. Hichu, hiche kikah chu guitar a dinga hoilai muna um ham ti chu isei kit diu ahitan. Ahile tua hi ve leu hen ipi imu tauvam tia le, guitar a dinga chu ini bol jing u na. Hiche C ahin, akoma kamacha hi fret 4, 3 na pat na 4 kalah le che. Hiche C, C sharp, kati ta C, C sharp, ban le open 4 string, D, le fret 1, D sharp tai o. Na, ana ngai to che. ana ve kit u hitin. Chuin ve leu hen. Anoiya kasei pen chu tab, guitar tab note chunga khu fret 3, abana fret 4, ale jang li na pa khu open hi ding ta. Na aban le hita chi ding ta chu. Open aban le fret 1 na. Tule 2, 3, 4, aban le open, aban le 1, 2, 3, 4, 1. Hiche suhkhum pa na. Hiche chung langa khu ve le chu staff note chunga khu kajih ho khu ana sim tha le chun C, C sharp, aban le D, D sharp, E, F, F sharp, G, G sharp, A, A sharp, B, C. Hiche suhkhum pa na. Do, di, re, re, mi, fa, mi, so, si, la, li, ti, do. Na. Leng di dia chi, oh, gin dan chu. Tua kitum pen chu le, o lai a kipatna o sang kikah chi sharp ho chu ahin. Tua hi o sang a kipatna hung suhkhum pa flat na pa ve kit u hite le. Ahile tua chu asang a patna nim chan hung kum pa khu isei kit diu ahitai. Hiche hi, hiche asang a kipatna hi hung suhkhum a le C, abana hi C, B, B flat, A, A flat, G, G flat, F, E, E flat, D, D flat, C. Ana ngai u hite ole. Hiche C chromatic scale chu o lai a patna o sang, o sang kaltou ding, o sang a patna o lai hung suhkhum ding, agop ding dan ana ve kit tau hite le. Kasei banga chu hiche hi atum ding pa jong ahin, amin hi chin pha kit in lang. O lai a patna asang chan sei ding dan na. C, C sharp, D, D sharp, E, F, F sharp, G, G sharp, A, A sharp, B, C. Tin sei in lang. Aban le C, B, B flat, A, A flat, G, G flat, ban le F, E, E flat, chuban le D, D flat, C. Chule number 1 a kipatna hi chromatic scale hol ding dan khatvei ana sei be kit u hitin. Number 1 pen hi first string hi E ahi tiu chu. E ahile, E pa chu itin asei dem tile, hiche E hi toh fret 12 ahi. Na, number 1 hiche E hi, hiche E um ahin, hiche pat na kasim ahile, hiche sese open ahin, tekah na banga chu, hiche fret 1, hiche F na, hiche fret 1, 1, 2, 3, 4, 5. Tin sim in ahile chun, hilanga akang ni um hi, 12 channa ahi na. A B, O hilai open a pat a lai kikah B khat lhin channa. O octave khat ma ti ding ta chu. A scale ahilou vang, E a pat a na peh le, E mama nung lhunna. Na, B a na peh le, B a nung lhunna mun hi kit e. Hichu tekah na banga chu, hiche E ahitai tiu te, E, F, F sharp, G. Na, E, F, F sharp, G. Le phat le chu kamacha kichai le bana che pai na ding ahi. Kami ko a che kit in tin. Ipi ham tile, G sharp, A, A sharp, B. Aban le C, C sharp, D, D sharp. Ahi a kasei E. Chena number 1. Oh, ache ding dan chu. Hiche number 1 E a pat na hita chu peh thei, ahilouva le first fret F a pat na nahol a jong le hithei. Na umdan chu hiche le F, F sharp, G, G sharp, kamacha kichai ta hile na, khutjung ho, khutjung 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, finger 1, 2, 3, 4, akichai le, abana finger 1, 2, 3, 4, che kit ding tina chu on na. Hita che ding aban le, che kit ding. Kapeh ahile ama chu. Umdan chu kati. Hitia hi nabol a, amin jong nasei thei ngai. F, F sharp, G, G sharp, aban le A, A sharp, B, C, aban le C sharp, D, D sharp, E. Na, hiche nabai kit le chun. Hita kon a asuh chese sharp kitin tin, ahung to kal phat le la E a pat na hi, E, E flat, D, D flat. Finger number li na pa match up a hung kipan kit ta chu 8 na na. C, B, B flat, A. Hiche kit le ban le A flat, G, G flat, F. Akigop ma hile first string chule first fret la kona kala hile mi ko a pat na hi ana veu tin all ta hin bol ding kating. Hichu number 1 sese hi a o amin het chai kei a le. Abana second string pa chu B hi kit ta chu ma hi na. B string ahi a chu B open ahile fret 1 hi C hi pai ta chu. B le C kinai na, Johan sei bang uva chu. Ahile chu hi vele chun C, C sharp, D, D sharp, E, F, F sharp, G. Aban le, bele G sharp, A, A sharp, B. Hita chu che khu le na. Aban hung suh koma le, hiche a hi B, B flat, A, A flat. Aban le G, G flat, aban le F, E, aban le E flat, D, D flat, C. Amin akihol a hita hi bol bol jing thei tina ahi o. Hiche banga chu, hita hi nachop khup le le nabol a hile second string jong chu, hitia che kit le ta first finger la nalah le, hiche na, ana ngai kit in lang. Ban le. Aban le number thum nong chu tana che che jing le ta. Ban le number li. Fourth string pa number li na pa. Aban le. Aban le number five pa, janga na pa. Aban le. Jangkop na pa. Hung to kal kit ding, hung suh kum kit ding. Na, hiche hi chromatic scale ve ve vang a finger exercise a jong aphatna phachom ahin. Agin le jong a kasei banga chu number one, number two, kan seipeh bang uva chu, number li jong, ban le nga jong, chule agupna chan gei hi a-o hol uvin lang tum leu chun na. Bailam tah hi hiche chromatic scale ho hi tampi pi in hetchom thei diu ahin. C chromatic scale um ding dan alhangpi khat ibol u ahin, phatah tah in, ajo a le khat ahung kisem doh ho chu ol tah in nave u teuvin. Do toh, re toh iti sei ding ham, a-o su ipi ti lah ding ham ti ho chu ahithei dan dan a nave u teuvin. Tuchan chan a thanom tah a bol jing ho jouse kahin kipapi uvin, in tilkhou ho jouse chunga kakipah in, ibol thei khamkham uva, in mun a, ahilouva le ana kijil til ho, chule class nabol a, ana haipang ti ding ham na, asumil ho, ana haimil um kha jongle inung vet diu. Hiche hi ahelou ho a dia kibol bou ahin, ahe ho a dinga imacha ngai pon. Akicheh chat ma hetchen thei a jong chu seibe thei jong um nalai ding ahin, hijongle, kei jong phat kanei khamkham a, phat neilou sunsun a chu, khat le ni beh in angah lal hon aphatchompi kha le ti deisahna hung kibol ji ahin, achamkim tah in ima kisemtoh jou naipon, hijongle Pathen in eipui dan uva hitia hi ol ol a iche diu ahi e. Hijeh chun, music hi kijil vang hi thil nom ahipon, idei dei a chopkan lele thei chu ahipoi. Ihetsah ma bang hijongle avel in geldoh jing uvin, ol ol in kithem chu kit utin, tuchan a hin ve a, chule ihin tahsan jouse chunga kakipana kaphongin, akijil ho jouse Pathen in namangcha uvin tin, phat kit tengle damin kimu kit taute, kakipah e.